Matamna housing kiba na hojikti nong su mapung phana adumak ngali toleni nga sai makhai kari mata tumtha kiri ma ki nupi lo si adudi nga sai makhai adumak tumtha khri nong nangalak labada toleni lo si ado hawdor I Lucia tabro si nong su mapung phana ngali nangu mika bamukta thosi kari no tawkadaba thabain khang singado ngali nga sida loina mak tawruro aisu thabak ama tawgadabani ai hawgaleko nangsu hawgolo asum na hairam laga tolena do pra masa sing maninga domda sangkirami ayu wasida shomna kamdauri amaiwa tolhangi mayumdani tolhan do ngasi gi numitadi masa do kari guma mi tawi nahan makhai ga manadi mamit manado adumak ahing suppado chap yung khalaga lairibani wa nganglabasu mathong maram khangda wa ngakta pareng sanado mangangi Masa nupa samjai dudi mapagi khanbada mahak ado awaba haibadu oirami sorat yawgadabadusu phaniyamna wali kari yamuk tawrakba mapagi pusi asi telagani haibadi mahak su sumak masada singnaba amadi iroinari samjaina mapagi manakta adumak sangmani mapabu yengna asumna na baba kanadano nangni yenglibudubo kasi delairibasi ai khaktani namang nupi amadi nasanu pa aton badusu makhoi gi thabak tauna bagi tamak thongna khri baba ai sa sengna ba tawrasi sildia do sengdok labadi kari no saba thakpa yana bagi damang namang nupi na lang loi khrabani ashimna samjai mapa gi masil maya amadi mamai mami tana bagi damak phamanga duda sellangi mapa du buna phus sapu kumtha laga adumak mamai mamit adom taba loirami matam sida samjai ye manang nupa aton bado parap imong da sangai aduga tada ai sumang matolda sumak leichabani kanano khangdini mamaya do karigumba phi amuba man khunjinmagum tawi ai khoi sumang matola somda setharaga haipe yengami aduga aduma khonglei thuna senkhri ai so thongal fawba tanaba fangdi kanabu oiribano ai di sada singnaba asuma semengalai tada masibu kamain tawsi haibano samjaina kainoda kana oiriba satnuni huranbaga oiribra huranbadi oiroi ai khogi khollai ka yasida huranbadi mamangi matamdasu amukta lai haiba pauta khiri phare madugidi thoina khalugano nahak pabasi sana thangnaba khara ilgibasi nahak tawramu ai amukta swai phawda chathok laga yenglukhigi asumna samjaya do manauni pa ton maduda pumnamak sinaram laga adumak mahak ado thonggal adom na para thokla asum thoklakpada mama gya sibak sang leram kiba inkhol gya songba mapa do yorokpada masadu tu khyawk sungi thonggal sidadi kana shu leiti lambi sida mis anabasu iu udi ayuk amanba oiba gira kangri aina singnari basi soiroiram basu yaida to mala madi sauba nakhoyani nakho shelago aina karigumba khudong sab phanglabadi nakhoi bulosingi hayasi aina lepsarga leibani phata miga manabasidi kanadi thunamak ima hathibagi lamannado aina singnaba khonadaba yadi wai kya se haram laga adumak samjayado yamungda prap sangkhri ta sengmadi makhoi gi mayumda laklam libasi tomalni phata bwakhalamagi iroina tuna adumak mayumda leiba ngamdabadagi laklibani magi thawai mirilado tolana mamangi matamda thamai khibduna maram oi tolhangi manakta adumak saningba haibadu masada adumak phawrami mayum aduda mathanta lei tomalado mama adu sumapam nam sakhibadagi halakri masanu pasi gyan tadawasida mama aduna laknagi yaungna laknaribani matam khara mathana lei labadi gyan tarakpa yai khal mama aduna masani pasi parama tambina bagi tamang lai khribani mapamda adu masanu pa tomaladudi masada ahum karisu leiramdi mama na mayumda lei tabadagi amok ke hena ma ki phiwam mado soksin ba haibdo oirami ayuk nungthelgi matamdadi makhoi gi yom masida aki akhang kari mata taudi numidangi matamda khaktani aki akhang tamnawa kaya tauriba yom asiga koibada makhoi na hatok pikhraba ningamna sikhiba ibelai gi thawai mirel dunani makhoi de he aki khang pidna tamnari basi adubu chawbagi mayumdadi adugumbado tawramdi maramdi sawbagi mayumdo mi yamna lei aduga tomalgi mayum asina mi amani khak tarak laiba maram asina thawai mi riladuna tumak siru na shillaga tamnaraga laibani
tomal adom mayumgi mayai kaduda adumak makhong adom sangna tingthoklaga masil aduda prok sonmagum mathana morum sholi yum masidei thanna leirakli phanadi koiri ai khoigi marusu hapta phajilakadrisi phauba haujik phauba laktini ai bu selaga kaudribra gyan mentadi yum masidei thanna leibasina akhiya khangni nongmogi asumai henjelai madugi hanubi adusu ai khoina hadokhrabadi mage thawai mirilasi nena tana ingna signa adumak mayumgi sajil duda napaga laigidi haidini ai khoidi yet kadaba ki adumak khonaribasi ai khaluraga adumak isase prok sa ida karigino aina mama tolangi mayumna toina sanninglibasina aduga karigi masani pa aduna tathina phuram labasu isada ki bamta siyaudi toina sanninglibasi aina sawraktana ko makhoi yim manwada tumna loina makhalakadabani asumna masiladuda murum son tomala do ayuki matamsida tumba saba khangdana ngangang leirami amoromdana kamdauri tolena do ngasigi numitadi mahak ado mama ampan halakadaba numit ado makhut theklaga para matung mahangna sana jawgi mayumda satkadaba numit adusu masana lepsari ibokeshwara loirabadi nongan bada adumak ima adu laklagani pabasmungai makhoi lakpagi nongan baduda aigi khongsa ase adumak satkibana pharagani pantharabadi aigi nupi asisu masa si nongmonomugi asumag lumsalapa helai aina kariguma thoidana leirabadi poglakadabai sa sida sauraba ayakpa misay adugi mayaido panba thabani asumna sumang matuladuda mamay ng pukon wakhal kaya sikanur leiringai tunglomdagi lusina toleng nileng banda taplaw na pairi tolen adusum afing afai oi mamay laithorai lusina ibung ngasidi sasi ayuk pudi oiri ado hayam saningi ibung horin hay khara thibirogera ibung hoigena khada panma nobab adusu haujikte loinamak loikhri atopa hairaga palabadi kitang thibirao laikai khulsidagi panglap lamnadi satok pirakanuko yumdai thanna lehawbasi nungaiteba tolena adogidi karimata khalluganuda ai horen ine sauthoi hoidegi haira khara hiklokigi ado nang musak hinsang adubu thongba loiram labro lusina kai deinoda mai thagat pada ngai kuibu kuidribasibo tolena hoine sumini ai di bapu oirudre la o sangasi ai so hinsang adu samjila agi ai khoyani thuna bagi damak tawrasi ai sunga si sangan tan lami asumna makhoi ani ado imung tamna prap sangkhri amaromdana kamdauri tamya thel kholdani nong na ngalaklabada makhoi sing adusu loinamak yahaurakli maning thong adom na makhoi sing adu phana koina thoglakti makhoi gi marakta jimingla adu yawbu udabasida mayum na han khraboinung makhoi masel adusu mayahong na duna adumak mayum da hanakhri mayum masida khulak pido mathanda lehawi khulak pidisu masa sengna bagidamak maning adom da sangai sanglakpadani makok yawdraba jimingla gi asiba masado longkhrak longna adumak sakhungi lamyai duda taduna leirambadu uri madu uda mahak adu lawai luton samsap yongi law khongbungamdi khonjel adu khangpha phajinkhri masadu thakthang niktuna adumak mapa langda turoi maroi senthorei phana koina mahak adu thakatpana wa ngang bangamdabi mangolgi phoktina duda ngaduna masadu niktuna leirami matama sida thaimai adu su ayu nganta sangan sarga adumak khulakpi gi mayumdala ami khulakpi gi maungadu ubada pakhana thaimai adu sangsilai khulakpi nangbu kari tawrabagi khulakpi kaidorabagi isa thakthang niklibadubo khulakpi masil maya adu musali pakhatna masadu kainom tawkhri aduga sakhumda miya sibam lehore thaimai do panthadana sakhum adomna sangai mahaks uri jimingla gi makok yawdraba asiba ksangado madu ubada mahak adu masadu thuk lawi makoka khibagi mangaktagi senthar peking mayamaduna khulakpi gi sakhum adom pungsai saina adomang ingang paktak ngari thaimai adu sapanthadana adomang mapalang da thoglai aduga samang matola do tele laikai mi tana bagi tamak hanjin lawi phana kuinadi mahangna lawbado kanamata tadi yum lan tabak oibani hanjin lawruk labada yum thangna mi su tana ba yawdigi adumak mari lak ari
Makhoi me yamadu khangli urubada siribasi jimingla ni khaibedo jimingla gi makok ado maning thongadom da jori makhadu da tadun leibedo uri mayamadu hau hau tawdun adumak asiba haksang ado khulakpi sumang matolda puthorei mayamadu hojik mak warek ama lawngnabagi damak honarami khulakpi gi masado thakat pa amaga loina niklibado hojik phauba hanri thak thak nik truna dumak leiri mayam sangna khulakpi disu laika nanabagi damak honari karam nadi pakat loi yahaurak pada masa sengnabagi damak maningna sanglak pada tamthiraba asiba haksang ado ikhengna pungsai sai ikheng thakti hipaga leiramado madu ubada mahak ado thagat pam yaukri jimingla sibagi pawasi khulasi sarasna loinamak sandokri adu pela adudi momo noktona adumak khulakpi siraboini leijari pawasi tharei masutari tharei magi masado sor sangna honthajai mama ngarang hatribado khulakpi oiramdabasida wakhalda ayangba amasupui adubu tasengna maral leitrabi miyo yama halam le haibaduda mama asibu singnaba amasu adumak tharei magi masada yauri ai khoigi mana tauribasi masibu sumlibra hausik siribado khulakpi natri mathang amuk khulakpi hanabagi damak pamai kaya amasu pairakpa soidi adudi ai hausik kari tauksigi thaudok asi ai khoigi mana taukiba singado khulakpi ki mafamda amadi khunjami yangi mafamda lona selaga haidok lobana pharagadra ai khoigi masi onthongna phatkidreda ima nahagna tauribasi wakhal muna khantarabadi phatabagi phataba ngaktani ko asumna tharei mado mangolgi khoktina duda ngaduna dumak leijari mahakti imungna sangbado masada akiba amadi adumak poi mamana mi hal ubagi singjang adu su adumak mayai kagi phaglang aduda ngaduna thammi ai ne khali basina sumbatari asumna tharei mado khulakpi gi mayumda satki khan thongal tamna prap sentokri masana sentokki bagi khongthang ma khola dusu pela su tari masigi angangsi paukta masapa soiduna oirini ai basiba tari phai isa urabasu masidi nang leiramu khangani asumne pela adusu masana sakhibadugi mai gaitam khongthang thuna yangna thangduna inara ami tharei madusu thuna selakpan haujikti khulakpi gi mayumdu yoksilakli ikan kanadi mahaki mama pela adusu hadu adu selai mama laklibado mahakti han badadi usaramdi pela na lakpado masanupi tharei madusu yengthorakpata uri mama lakpado da mahak ado tamge khanna laksakibani adu bihek tambadudi ngamlamdi pela ado masanupi tharei maduda mamit adu khana yengi tamba yaro haibagi matagumni mahangna tawribi indit ado tharei madusu nupi jaga oibani apokpi mama asina adumna hairakpada masado thagatpa amaga loina hainingli buado makhata na haiba ngamkhidri khulakpi senaribi nupi amana tharei magi mawngad ubada singnaba amaga loina asumna hai tharei ma nangbu kaidawragi na sadu bu thak thak ningli budo karigi kiribano asisi ai khoi myam leiribasidi asi mahakti loikri karigi damak mahakpu kiribano tharei madu tat tawraga inama adugi nateda ai isasi khara nungaitabani aduda nupi aduna phare chalo adudi nasa nungaidrabadi asi pharmacy da leibasi nungaiba haunadi chalo yumda leiruroko namana su ada ngairaga leiri chalo namana sa yumda irenjana leiruro nupi aduna adumna hairakpadam tharei masu upai leiti parap saningda thoglei aduga mamaga mahakado tungdamangda adumak mayum maikai tamna khongsalai mama adasu wangangdi mayum yogdri fawdi mayum hek yawkhibaga masanupi adu kamunungda isilaga adumak thongado setna lonsinkhri masanupi adubu dam phutaba hori karino nangna khulakpi gi mayumda aingona taklamdana silibado nangna khalibase aina mi hali haibado takthongingbagi natro phai ngasigi numitagi hak yumsidigi mapala mata thokpa yaroi hek thokpu thoklaba nakhongla nakhulama kakthakadabani yengutu phaglang sida ngaraga leiriba tairaba singjang asi tairiba asisu sungsamek samthokloi nangbu kakkadabani ko lam helabadi kari thoksena tawribano mama aina tawribasi masa ma oibagi loina yawdana adu sunati
ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯐꯦꯠ ꯂꯥꯎꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯤ ꯊꯥꯔꯩ ꯃꯁꯤ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇꯦ ꯃꯃꯥꯕꯨ ꯀꯤꯕꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯐꯥꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯀꯞꯆꯔꯝꯃꯤ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯅ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤ ꯀꯥꯔꯣꯡꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗꯅꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯑꯌꯨꯛꯁꯤꯗꯤ ꯀꯥꯔꯣꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯑꯁꯤꯕꯒꯤ ꯄꯥꯎ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯁꯤꯐꯝꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯆꯠꯂꯝꯗꯦ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯑꯁꯤꯐꯝꯗ ꯆꯠꯈꯤꯔꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯑꯁꯤꯐꯝꯗ ꯆꯠꯀꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯀꯥꯔꯣꯡꯅ ꯆꯠꯄ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯊꯤꯡꯉꯤ ꯀꯥꯔꯣꯡꯅ nupi ngarang siri hairibado jimingla ado ai hana isada kariguma singnaba madi laikhibani pumnamak asi khulakpi hanabagi sarog langsinbada mangonda maraibak laikhidabadagi takhiba oirangmani adubu ai khoi asi phamudu satpa yadi yengu ai khoi gi sanupi si mahakna maruni isanupi gi masad sanglibasi mahaki thawai mirel natti aina hairibasi nang akiba pakhatri tawgano karigumai sanupi asi nakhoyani khakta lehauba amadi mathana thadok lamlabadi kariguma khudong thiba amadi soidna thoklagadabani aduna matam khradi sanupi si kupsen sanaduna laisiko simla adusu ipa pakhatkri akiba amaga loinana tumlibi masanupi ado munni yengi aduga karino haibi dubo isanupi gi haksangna tonglibasi mahaki thawai mirel natti haiba adudi kanagi thawai mirel oiriba karong aduna wa makha tagano haibagi mawongda ingit tawri aduga thoro somdai khoyani thabak amata tawrusi misi yado haifet khallaga adumak thokri simla su panthadi paraprap thoglei masanupi adudi adumak phamung aduda tumaga lehauri ayuki matam phaniamna thenglasi phawba masanupi api sak adudi hagol amdi nahan makhairi yahonga na hawat pi masanupi do ngasidi mahau saga manadana adumak yahawodo itheng theng mikap phawba thoglak lamdri karong ado prep thoglakga sumang matola du lepi simla adusu mapuroibagi tung inaduna thorei simla na haibiyo isanupi gi haksang da sanglibasi adudi taibang kanagi thawai mirel no karong ado sor sang hodo aduga nahak padi pakhat kano yengutu ai khoigin kholmaton hauriba kawilia awang masi masida ai khoyani gi sagi thawai mirelado tongduna leiribani nahakna udabagi wani aine laiskolama shonuna adumang aidi mayek singna uri uning masu pamlugno akibagi masakni isanupi gi thawai mirelasina hausik leiriba sakpa masi yang haibanati adubu isanupi gi haksang na sangliba thawai mirilasidi yamna tamthiraba matik mayai kallaba layamagi thawai mirilni karigumba sayolani gi manungda layasi aina tainaba ngamhodrabadi isanupi asi tasengna asiba haibada oiragadabani wafamasi aidi ngarang na khanglabani adubu ngarang numidang oibaduda nahakna kikhine khanduna haidoktabani simla yengusi masi pum maksi ai khoina section dabadagi thokhiba ngaknani aina ngarang ta hiba laya thudi fana sizin narabadi asuki matik faba laya mani adubu laya do madu khoyam lingai da taibang mioi budi laya dana jiba panba amatasu inakta sangpa yawanati adubu ai khoi laibak thibadi isanupi asi khojin khunan thok aigi nakta layam libaduni asi hairaga karong ado mapi thana kapsari midiyeng adudi makhoi gin khol maton hauriba kawbilia pambi aduda adumak yengduna leiri simla adusu masado akiba amadi loinarei imungda sangdaba kiri masanupi ni haidina nungsiramado haujikti akiba oina poglai mapuroibata konduna simla ado o khongai teng thana oina kapai aduga karino nangna hairibase adudi ai khoigi sanupi si kanna ngamloroi haibasi masira yaroi aigi sa piyo aigi sa asengmru piyo ai imungda leiribasidi aigi sa natiye aigi sa piyo asumna simla do upai leita mapuroibada taina jaduna kapsari taseng namong hagado sak thonglingai leirangi mayado sa uya dabadagi kamna bahon aringai masanupi na thokhibado uhaudrabani masi pumnamak asi mahaki maral dinati masanupi api sak adugi laibakta tamlamana thokhibani haibaduni
asum na makhoi ani ado masano pi wakhal khan teng thanoi na kap tun lai ngai imung adom dagi o khong na kapagi makhola mata ri aduga tung law na masano pi api sakto chenthora mangol mayai sap sana lepi angang ado yahaurak pi gi masamadu ifan falli hana phalamadu dagi ngasi na muke na falli mamai mamit adusu kosuwa mai thok ti imak maksana adumak musalaga leiri aduga ipa ima ai haugatle asumna nungsi lai khol khonjela made kauri kabla ma simla hamadi karong ado sablepi mapi tari bado masanu pi du udana bagi damak taithok sei aduga karong na hana mang thaduna adumak masanu pi gi manak tamna sanga ami nungai taw mai thong puramba karong ado mai thong ado momon nuglai aduga masanu pi adubu nungsi na yengi isa thoibia isa di haurak labra ipa ai haurak le ima di karigino ima si kapiro ima ai sak yam na lami ima ta singnamak simla adudi masanu pi gi thwai sang de haibu da masado aki ba amaga loina duna adumak leirami karong na amuk khuma hai sa thoibi ima si kapanati ana haki ma se amasanu ngai ti haidina nga saidi gi tawri bani lao ana mana ne saga dunga saina loi khrabani sanga ga saro silao asumna karong na masanu pi do pamduna emong tamna prep sangkhri simla du thak ni sangda ba aki ba ma loina re sangam dai do mama ya do makhoi in khol maton da hauri ba kaubila dom da sep tharagi yanga ai gi sa sigi asing ma thawai mirel do kaubilia si da naplag le haiba adu bo ai gi misina di uba ngamdri karong na imung dagi mama sango ni henang bo anga nga si sakla mai haiduna leiri lao masanu pi thawai sangdra basu anga nga sida makhoi ado kalangka singba mari tathi tawoina tawba dudi tawramdi thawai mirilasi masanu pi gi natra basu haksang asiri masanu pi gi haksang aduni maramaduna masagi nungsiba dudi sang tadana nungsiba po ayu angan buda adumak simlana sagadu thiri aduga makhoi ahum ado hauba hautaba thidabi sakadu saminarami adubu masanu pi apik padudi sak sari bado saksa yu thak amai kai ri makhol ani ado sangduna job sangana sabagi moungda kit pangnam da napsilami aduga amuk su lokana khui asumna saksari ngai da mapalom dagi thai maina lakau kori karong leibro lairabadi amta thokpirau hanjin kaui adu fana koine kaurabasu mapal da leiba mi ama lakli haibasi manung da leiba makhoine kari mata taba amadi khangba leiramdi thai me yado changdani changlagi khan phenar adu thamlaga adu mak per ka khalai imung na sanga sakhom na makhoi om sak sarga leiramdi bado uri thai maina ibunga karong na khoide khoine kauri basi kari mata ta dabra ai khoi miam la in he karong adu masado afinga fai oi phuglaun hagoli aduga isia kari karamba thabak leibagi mapal da thoksi karong adudi masada pakat pa amadi adomak lei sakong ama lang libasi masigi damakni mahangna pakhat libasi haugsikti makhoi miyam adu mapalang da tholei khunja khara amaga loina ragani thaimaina lak libado thaimaina ibunga karong khulla sida nahak su tari bado mangai ngarang ahi ngasi makteda khulak pi gi mayumda ahing yarek pi jimingla do manga kama saga tungan targa siraga leiramli madu bukaramna tawribano nahakti laigitin khara khangi do khajik taga yengba yarodrei bango ai khoina hairibasi haijaman mari thokli herai bango nahak su khulla sigi mi oyamani na sana khangna do makhara di tawba yabani thaime do asawa amadi ado mak iroinari karongna haise aishu pawodu tari adu lakadabadu khudong thiba ama yawudagi laktabani aigi sanu pisi ngarang digi masasi yamna kan ngamdaba adugi laikat naramani sak sungan tana saningi haidna ngai kana tawrakudagi haujik ta sahallamani masabudi haujik ti khara yangli aisu sak tokla matung ai khoi pula khulak bi hoide laki haidna tawram dibani adu mesiya tugi matang dadi lagi tingi oirangmani haibadi aina thajaba wai khulla sida mabuk sel singdaba mihat mipul taw mioi khara leira haibasi
ꯃꯁꯤꯃꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯍꯥꯟꯅꯗꯒꯤ ꯈꯪꯅꯔꯕ ꯋꯥꯅꯤ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯊꯥꯏꯃꯩ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯁꯥꯎꯕꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯃꯗ ꯂꯩꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯤ ꯍꯩꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯍꯥꯛ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯊꯕꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯌꯥꯔꯣꯏꯗꯧꯔꯤ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯍꯩ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯤꯗꯨꯁꯨꯅꯦ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤꯅꯦ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯗꯕꯤ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯏꯀꯠꯅꯍꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯁꯤꯕ ꯃꯁꯥꯗꯨꯗꯤ ꯀꯨꯏꯅ ꯊꯝꯕ ꯌꯥꯗꯕꯗꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯒꯤ ꯃꯤ ꯑꯗꯨ ꯀꯧꯔꯒ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯄꯨꯍꯟꯈ꯭ꯔꯤ ꯂꯩꯔꯣꯜ ꯆꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯇꯧꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯉꯥꯛꯇ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯗꯨꯁꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯒꯠ ꯇꯒꯠ ꯇꯦꯛꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯍꯥꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯅꯈꯣꯏꯅꯕꯨ ꯈꯔ ꯂꯤꯡꯅ ꯎꯏ ꯃꯤꯗꯣ ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ ꯅꯈꯣꯏ ꯂꯥꯛꯎꯀꯣ ꯂꯥꯛꯇꯕꯗꯤ ꯇꯧꯒꯅꯨ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯤꯅ ꯅꯍꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯄꯨꯀꯣꯛ ꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯐꯝꯗꯣ ꯄꯥꯏꯍꯟꯅꯤꯡꯕꯁꯨ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯄꯔꯞ ꯄꯔꯞ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤ ꯋꯥ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯝꯗꯤ ꯊꯥꯏꯃꯩ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯥꯔꯣꯡꯗ ꯑꯁꯥꯎꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯔꯤ ꯀꯔꯝꯅꯗꯤ ꯁꯥꯎꯔꯣꯏꯗꯩꯅꯣ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯀꯔꯤ ꯑꯃꯠꯇꯁꯨ ꯂꯥꯛꯈꯤꯗꯕꯗꯨꯗ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯅ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤ ꯃꯥꯂꯤꯌꯥ ꯑꯗꯣ ꯃꯌꯨꯝꯗꯨꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯃꯊꯟꯗ ꯂꯩꯔꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯄꯥꯟꯂꯣꯝꯗꯒꯤ ꯂꯥꯔꯉꯝꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯃ ꯇꯥꯔꯛꯏ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯔꯤꯕꯗꯣ ꯃꯥꯂꯤꯌꯥ ꯀꯧꯔꯛꯄꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯅꯠꯇꯦ ꯆꯨꯝꯅ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜꯅꯤ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤꯕꯗꯣ ꯃꯥꯂꯤꯌꯥ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯍꯣꯠꯅꯔꯝꯕꯗꯣ ꯈꯨꯠ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯒ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯃꯄꯥꯜꯗ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯃꯇꯣꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯔꯉꯝꯒꯤ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯂꯥꯔꯉꯝ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯤ ꯃꯥꯂꯤꯌꯥ ꯑꯗꯨ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯅꯈꯣꯏꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯊꯕꯛꯀꯤ ꯂꯥꯛꯄꯅꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯗ ꯂꯥꯔꯉꯝꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯇꯥꯈꯤꯗ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯌꯥꯎꯔꯛꯇꯕ꯭ꯔꯣ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯃꯅ ꯂꯥꯔꯉꯝꯗꯤ ꯌꯥꯎꯔꯛꯇꯦꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯈꯛ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯋꯥ ꯈꯔ ꯁꯤꯟꯅꯔꯛꯄꯅꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤꯗꯃꯛ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯂꯥꯔꯉꯝꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕꯗꯣ ꯃꯗꯨꯒꯤꯗꯤ ꯅꯪ ꯊꯣꯏꯅ ꯈꯜꯂꯨꯔꯒꯅꯨ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯅꯍꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯃꯆꯜꯃꯛꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯜꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥ ꯑꯁꯤ ꯆꯦꯠꯅ ꯁꯤꯟꯅꯔꯛꯄꯅꯤ ꯐꯔꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯍꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯗꯦ ꯄꯔꯞ ꯄꯔꯞ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯥꯂꯤꯌꯥꯗꯣ ꯃꯀꯣꯛ ꯏꯉꯥꯎ ꯉꯥꯎꯏ ꯉꯁꯤ ꯃꯃꯩ ꯃꯀꯣꯛ ꯁꯝꯅꯗꯕ ꯋꯥ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕꯁꯤꯗ ꯊꯥꯖꯁꯤ ꯀꯗꯥꯏ ꯊꯥꯖꯔꯣꯏꯁꯤ ꯀꯗꯥꯏ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯣꯝꯗ ꯃꯖꯥꯔꯨ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯥꯂꯤꯌꯥ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯏꯕꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯥꯂꯤꯌꯥꯒꯤ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯗꯨ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯁꯤꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯔꯤ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯗꯨ ꯎꯍꯧꯔꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯔꯤ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯂꯥꯔꯉꯝ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯀꯥꯡꯂꯨꯞꯇꯨ ꯅꯠꯇꯕ꯭ꯔꯅꯤ ꯏꯇꯥ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯆꯪꯂꯝꯂꯤꯕꯁꯤ ꯏꯇꯥꯗꯤ ꯃꯊꯟꯇ ꯂꯩꯕꯅꯤ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯤꯒ ꯇꯧꯕꯖꯥꯠꯅꯣ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯈꯣꯡꯂꯩ ꯊꯨꯅ ꯄꯥꯈꯠꯄ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯏꯇꯥ ꯀꯧꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯉꯛꯏ ꯃꯥꯂꯤꯌꯥ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯀꯩꯗꯧꯔꯝꯃꯤꯅꯣ ꯆꯥꯛꯁꯤ ꯊꯣꯡꯒꯠꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯇꯧꯔꯝꯕꯅꯤ ꯏꯃꯥꯁꯨ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯤꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤ ꯅꯪꯗꯤ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯔꯛꯂꯕ꯭ꯔꯣ ꯃꯖꯥꯔꯣꯅ ꯑꯩꯕꯨꯗꯤ ꯆꯥꯛ ꯇꯣꯛꯂꯒ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯔꯤꯈꯛ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯒꯨꯝ ꯎꯍꯧꯏ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯁꯨꯝ ꯈꯟꯕꯗ ꯂꯥꯔꯉꯝ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯀꯥꯡꯂꯨꯞꯇꯣ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤꯗ ꯃꯥꯂꯤꯌꯥ ꯑꯗꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯃ ꯈꯜꯂꯛꯏ ꯀꯔꯤꯅꯣꯗ ꯏꯇꯥ ꯃꯈꯣꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯥꯔꯉꯝꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯍꯨꯝꯗꯣ ꯃꯈꯣꯏꯗꯤ ꯂꯥꯛꯑꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯥꯔꯉꯝꯗꯤ ꯌꯥꯎꯔꯛꯇꯦ ꯀꯗꯥꯏꯗꯕꯨ ꯂꯩꯔꯤꯕꯖꯥꯠꯅꯣ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯥꯡꯗ ꯁꯛ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯎꯠꯂꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯇꯧꯔꯤꯕꯖꯥꯠꯂ ꯈꯪꯗꯦ ꯃꯖꯥꯔꯨꯅ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕꯁꯨ ꯌꯥꯏ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯒꯦ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕꯗꯨ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯑꯃꯠꯇ ꯆꯤꯊꯗꯅ ꯇꯝꯂꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯥꯂꯤꯌꯥꯒ ꯃꯖꯥꯔꯨꯒꯗꯣ ꯃꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯅ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤ ꯀꯥꯔꯣꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯀꯥꯔꯣꯡꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯣ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯄꯨꯂꯞ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯤꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯏ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯗꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯥꯏꯀꯠꯅꯔꯒ ꯂꯩꯔꯤ ꯄꯥꯈꯠꯄ ꯊꯥꯀꯠꯄꯅ ꯍꯦꯟꯃꯟꯕꯅ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯤ ꯀꯥꯔꯣꯡꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯤ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯌꯦꯡꯖꯒꯦ ꯀꯥꯔꯣꯡꯅ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯤꯗꯨꯒꯤ ꯈꯨꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯤꯍꯨꯜ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯃꯤꯍꯨꯜ ꯑꯗꯨ ꯈꯪꯂꯕꯗ ꯂꯋꯥꯏ ꯂꯨꯇꯣꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯪꯖ ꯍꯩꯖꯕ ꯂꯩꯋꯥ ꯑꯃ ꯁꯣꯟꯗꯨꯅ ꯀꯥꯝꯃꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯦꯡꯕꯗꯁꯨ ꯁꯣꯜꯂꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯄꯤꯊꯛꯂꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯤꯗꯣ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯔꯛꯏ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯔꯛꯄꯗ ꯑꯣꯏꯔꯨꯝ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯅꯦꯅꯥ ꯇꯥꯅ ꯇꯨꯝꯊꯈ꯭ꯔꯤ ꯋꯥ ꯃꯆꯦꯠ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯕ ꯉꯥꯡꯂꯝꯗꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯍꯤꯞꯊꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯥꯔꯣꯡꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨ ꯅꯍꯥꯟꯉꯩ ꯃꯥꯟꯅꯗꯕꯗꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯀꯤꯔꯨꯞ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩ ꯋꯥꯗꯤ ꯉꯥꯡꯅꯗꯦ
singlaba amadi adumak pui karong adusu masanupi do udana bagi damak mahaki nupi na masanupi gi mamaya do khomjil halaga thamlami adu masanupi apik pi dudi khomjil fi adu haiduk tuna adumak mamaya do lithora ami kusu kumela do ithok thok ti adumak mushin mushalaga leiri masanupi ado aduga kari gumbada nena tana tumtha khribi khulak pi du da amuk mamit ado khane yengami tawudu kayasi loira matung makhoi singadu su adumak mayum da hanakri karong hoi shibangai mayum da loina makhan kirami khulak pi gi manak sida makhoi kharadi adumak leirami amarom nan kam dauri tamya thel khulasiga lamna dan laiba umangduda ni makhoi ahum adu haujekti wakhal ta dana adumak umanga sigi asukumarakta leirami numisap yum khalak matamda makhoi singadu mamit adu uirum pangai makhoi ahum adu gi manu amana kaino koksi sigli tawida Itaw tabro ai khoine leiribasi mafum kada waidano ate yadasu mathang adumak mami singado singlakli wakhal lakli itaw ai khoine leiribasi isukpa asukpa umanga madana tabrani ama adusu wakhal lai itaw ni mani ai khoine leiribasi ngarang numidang ai khoine lakhibado umangdudani ai khoine leiribasi itaw nangi na ko duda ikhen kaya ma sulet na center liba itaw na haksuni makhoi ma silado unaba singado hainara i na sing namakti makhoi ahungi mako ado ikhen loi namak center ga leirami mata masida karom daki na khangodi paiti ado akiba satam mada uthak lom dagi makhoi ahumna punna thamliba mafam adu tamna fallauna songthara i khara pukak sauba ugi ukhongdani makhoi ahungi makhong makhot ado uri wari na loina mak yesinuna thamlamli wakhal dadri paiti adusu amaha ki angang leina ado haubugum adumak tauri mamit khana yengi makhoi ahum ado paiti gi mawongduda jingnaba akiba madipoi mamangi matamna makhoi na puko oiringai paiti asibu koiti thikiba amadi serak pibada makhoi siyau kibado marama sina makhoi laman khomlibani haibasi masimakni sapsana khalibasi makhoi ahum ado gi manu amana paiti buying asumna haijara i paite nang ai khoi badi thawai sidani kanbio ai khoi yamna lankhri mamangi matam nai khoi na tawgi basingado madu khulak bi ya thang tungina ai khoi na tawki bani itaw paite ai khoi bomukta di kanbio amana amuk itaw no sanbirabadi ai khoi bomukta thadok bio ai khoi itaw gi misang de leplegi aduga khullasigi khulak bisi ai khoi puna manaraga hanabagi thaurang ado lakhat minasi itaw no yarabadi khulda amuk han itaw gi ima amadi salnupi ga puna laiminabagi ayabado ai khoi na selangna loinamak yahallagi adu makhoi na hairibado paiti adudi karimata nasungdabi adumak mamit ado septha dana adumak khani yengduna leiri makhutu dasu ngarang mahangna thomdarakhiba usa seudo paiduna adumak leiri panthadi pairibu usado wangna thangalai aduga makhoi ahungi mathabak duda sapu kana kanchilai makhoi ahum adu upai leitena mayadagi ikheng kaya amasu othora ami kapnga ngangduna adumak liap leitena paiti gi mafamda thawa hingjana bagi tamang khaijirami adubu pai leiti mikok amata panthadabi adumak saurabu tub aduna makhong makhut masagi mafong khudingmak sapu kana kanchinkri makhoi ahum adu amuk hana gyan tarabi wantha kirami masadu de adumak ukhong duda sena pullaga leiri nungthilgi nungsanem tharakpa matamasida khulak piado ngasai makhai tumlamado mikap thugai makok adudi adumak ngaurang tauri mikap thulakpada mahang ngasai ukhiba jiminglagi asiba haksang ado adumak udunat leiri kari gumana makok adom kana pasinura adom mamit uslaga khangnuna leiri mahaki manaktasu khunjami yamado adumak leiri khulak pidugi mau mataudo makhoi su pakhat pa amadi masada phawi amaromna karong ado mayumda leiringaida masanupi apikpido maram leitana kanna lauri mahaki nupi amadi karong ado mangola du da fam wa tanagadaba kayamasu tana dun leiringai masanupi apikpiado kana law khongduna palangda senthorei karigumba athra thoktaba wahai kayasu pareng sana hairami karong aduna masanupi gi makhut adom tap laung fai aduga isa thoibia nangbu kaidoragene
Kanano nang kiribo aduga nang haiba singado maduna karino masanupi apikpi ado mamit ado sangtoktuna karongde yenga I aduga ai nakhoi imung sida lainingdri ai maningi warakta lairuage se ai bu thado karigino maning thong asi lonchilaga thamlibase ai nakhoi na maning thong lo labasu yena khasi dige dumak phawraga satkhagi angang angpa hai kyani masanupi apikwe sina hairak libasi karong na masanupi ado setna yali asi isa thoibi karino nang haibadudi hausik warak ashomda lai fatawa yamna laibani nang sangba yadiko masanupi apikpi aduna ho makhoi do agi maruk mapa ngaktani ai nakhoi gi manakta lainingdre nakhoi taibang misi ai yamna hainadi lahing manamoi kayoy nami ai maningda sangjakragi mahaki masanupi da sangliba thawai mirilado mati fajana phongkala I karong adusu masidi yaroi khan masil da lairola masun masanupi gi maraibak aduda makot kopi ani ado madu tawrega kana namsilami ngai haki matung masanupi do yamna ayakpa khonjil amada kana lauramlaga ado mang lekthakri mahaki manakta nga saidagi lairibi simla adudi masanupi na tawriba mataosi ubada masado thakthangni I wangang ba thokti akiba mag iroina duna adumak mamito sangtoktuna yemnuna laikri asum tauna karong masanupi sangliba thawai mirilasi nathai khinabagi damak amadi masanupi thawai mirilado kausinabagi damak thauka yamasu pangba hawraklami mahaksi upai leitrabada masanupi apikpi ado imungda pusilai aduga famunga panana masado thaurin sena punsindra adumak thamkhri mapalangda thoglai aduga chumang matoladu dele ingkholgi matonda hawriba kaubila gi maikai on karong ado mapitan haisirai isa thoibi nahaki thawai mirilasi la ukayawagi nahagna laktrodi nahaki taibang haksang asidi matik mayai kalaba thawai asina sananingo mongda sanaduna dumak lairagani nangbo masibu yengba ngamlibra wahi kyasi hai mapitana dumang nasolping na kapsari ado mahaki mamitadi mayek singna uri masanupi thawai mirilado hek yengbada saroi ngaroi gi mongda makhoi gi kholmatongi kaubilado da adomang koina paiduna laibado mamin mang uri hek yengbada taibang migi thawai mirilni haibado manjadi mama yadu sui sangi makhyat aduna irawlaw maya adom chingsang muk sauduna adomak kaubilado gi akoibada paiduna laibado uri aduga karigumbada kaubilagi masaduda tongwasu yawi karong adudi masada kiba laiti adubu uri basi mahaki nupi simlasina kariguma uraklabadi wakhal tadana adumak lekthakini haibasi mahakna khangjirami ngasigi numidang sidagi masanupigi haksangna sangliba thawai mirilasi tainabagi damak thawrang kaya amasu paikhalakadawri masanupi apikpisigi thawai mirilsi hanjilakpra haibadudi yengba tari